Таштып аймаандағы Ӧлең чазы аалдағы клуб 50 азыра чыл тур салған. Пу тустың аразына анда пір хати даа килкім тыхтағ тоғыстары иділбеен полған. Сурығның узы-пазына пылтыр аалдағы культура тураларын наачылир хазна программазы хоостыра сығып алар оңдай табылған. Тоғыстар чайғыда пасталғаннар. Наа чыл ӱлӱкӱні таңда даа тізең, клуб пайрам кибірли азылған. Аал чуртағҷыларын мындағ танығлығ кӱннең Таштып аймааның пазы Алексей Дьяченко паза депутаттар чӧбінің кнезі Анатолий Петрунов алғыстирға кил парғаннар. Халғанҷы чылларда культура тоғынҷыларына уғаа сидік оңдайларда тоғынарға киліскен. Клуб тыхтабызарға піс пу сурығны матап турғысхабыс. Сессия пӧкчебіс депутаттарнаң хада, хайди клубты тыхтабызарға. Клубта мының алнында суох полҷаң. Хайди чарых таа полбаҷаң. Ам мының чӱрек ӧрінче пу мындағ сыйыхха. Тыхтағ тоғыстарына 1 миллион 700 муң салковай пирілген. Ол ахча федеральный бюджетте салылған. Индіркі Сир аал чӧбіне аның 1 процентін тӧлирге кирек полған. Пӱдірігҷілер тураның фундаментін паза хырын пӱкӱлезінең алыстырыбысханнар. Істі-тастынаң наачылабысханнар, ікі наа пес салыбысханнар. Пу алызығлар аал чуртағҷыларының паза культура тоғынҷыларының кӧңнілерін тың кӧдірібістілер. Ам клуб азылғанда, ремонт соонаң кружоктар пістің азылар. Хоос тіҷең кружок азылар, тілбес тіҷең кружок азылча, анаң паза ансамбль пол пістің чӧре, чон кӧглері. Сағынчам, пістің мында най ирістіг полбас. Наа чыл пайрамын паза аның соондағы тынағ кӱннерін Ӧлең чазы аалдағы чон наачылалған клубта иртірді. Анда улуғларға даа, кічіглерге дее айғасчаң ниме табылған. Мин сағынчам, ам Хакас филармонияның паза драмтеатрның, может, артисті пеер удаа чӧрерлер мындағ сіліг клубса. И кізілер ӧрінерлер оларды кӧрерге. Аалдағы чон чайаачы устарны читікпин сағыпча. Ойын турғызарға кил парған пастағы артисттер Ӧлең чазы аалның тархынында хаҷанға даа хал парарлар.